Unwaith eto, mae'r amser wedi hedfan. Mae amser wedi cerdded. Yn gyflym y bore yma. O, gyflym iawn. Wel, yn gyntaf, diolch yn fawr iawn i Hywel am safon yn y blwch, ynde? Bwlch. Yn y bwlch. Bwlch, neu Yn y bwlch, neu Son, blwch. son, y fox. Yn y fox. Diolch yn fawr, Gwyn. Dwi'n dysgu trwy'r amser. Ie, gwrs. Ie, dwi'n mynd ymlaen am gweddill fy oes yn dysgu Cymraeg, ynde? Ie. Dyna beth dwi wedi penderfynu. Reit, wel, diolch yn fawr iawn. Dyw Audrey ddim yn gallu gwneud mis Rhagfyr, a mae Hywel, diolch yn fawr iawn i Hywel yn gwneud mis Rhagfyr. A diolch hefyd i bobl yn dechrau y rota am 2018. Y rota y blwyddyn sy'n dod ynde. A Ionawr y pumed yw Audrey. Mae Audrey yn gwneud Ionawr y pumed yn lle Rhagfyr ynde. Na, beth sy'n nesaf? Diolch i Catherine. Diolch i Catherine. No, dim eto. Diolch. Mae'n siŵr dwi ddim yn angofio, achos dwi'n angofio rhan fwy o'r beth ynde. Ie, dwi wedi darganfod hwn. Dywediadau difyr yn, beth mae'n cael hwn? Lafar glad ynde. Morddin ap Dafydd. Nawr de, paid y dweud, dim ond dangos fel hyn, codi llaw, os wyt ti'n gallu gorffen y dywediad sy'n dod. Gormod, dim eto, o... Bwdin. Na, dim eto, codw. Wyt ti'n gwybod? Gormod o bwdin, paid y dweud. Gormod o bwdin. Pwy sy'n gwybod beth sy'n dod? Os na ragor? O, mae ragor, ond dwi eisiau gwybod pwy sy'n dod. Mae Catherine yn... Wyt ti'n gwybod? Na, dwi'n gwybod. Na? 1, 2, 3. Wel, Jonathan, acos mae ei iancaf fan hyn, ynde? Felly, beth yw'r dywediad nesaf? Gormod o bwdin dagif ci. Ie, iawn. Rwb dapi, Jonathan. Gormod o bwdin a dagith ci. Na, a dagith gi. Gi. Achos mae treiglad meddal yn dilyn y preterite. Waw. Ond mae un arall yn mwy dy lai o'r un peth, a newydd i mi, rhaid i mi gyfadde, gormod o olew, ddiffydd y fflam. Ddiffydd. Yw'r gair anodd ynde? Ie, diffod ynde, yn dod o diffod. Reit, oce, a nesa, mae'r modeli dillad yna, maen nhw'n sôn am y catwalk, ynde? Y catwalk? Wyt ti wedi gweld ar S4C, Hugh Fash ac yn y blaen. Ond mae'r merched sy'n cerdded ar y catwalk, ynde? Mae'n edrych fel hyn. Maen nhw'n cerdded fel hyn. O, diawn, mae rhywbeth am hynny fan hyn. Dim cig ar ei tîn enw o gwbl. Beth yw ew? Yn y gongres ynde, Jew, roedd yn had ynde, Jew. Mae'r modeli dillad yna yn dena ynde. Mae yn y fwy o gig a'r chain bait nag sydd yna ar rhai ohonyn nhw. Mwy o gig a'r chain bait iawn. Cig, beth yw cig? Bike chain. Chain bait, mae mwy o cig ynde, meat ynde, ar y chain bait, do'n i leicio hynny am ryw reswm, ni'n gwybod. A trydydd, dwi wedi cael hyd o, dwi'n llwgu. Fi aswn yn medru bwyta bistach rhwng dwy fan fara. Reit, gwranda eto. Dwi'n llwgu. Iawn gyda dwi'n llwgu. O, eisiau bwyd ynda.
Eisiau O, bwyd. Reit, dwi'n llwgu. hungry. Dwi'n llwgu. Mi fiasod yn medru gallu yna. Gallu bwyta. Gallu bwyta beth. Bistach. Beth yw bistach? Sef y gyfod. Ox. Wel, mae tarw sydd wedi gael triniaeth yn de. Tarw sydd wedi gael y vet yn gwneud rhywbeth yn de. Bistach. A mae mor llwgu, mae'n gallu bita bistach rhwng bara. Beth yw bara? Bara bread. Ia. Wel, rhwng dwy fan bara yn de. Ble mae fan yn... Wyt ti'n cofio yn y comic, dwi ddim yn gallu cofio os yn y Bino neu Dandy oedd Desperate Dan. Ti'n cofio Desperate Dan? A bob tro roedd i gael brechdan, a yn y brechdan roedd buwch yn cyfan yn da. A caw pai. A dwi'n cofio caw pai. Un pwdyn, ac allan y pwdyn oedd carn y buwch. Cyrn y buwch yn da. Wel, digon o hynny yn da. Reit, nawr te, beth sy'n nesaf fan hyn? Wel, fel o'n i'n deud am yn y trydydd tro, dwi'n llwgu. Dyn ni ddim wedi llwgu yn de. Ac os mae Catherine a Sam ti Cefn yn de yn gwneud y gwaith. Diolch yn fawr iawn am y bwyd hynod yn neis a'r croeso ac yn y blaen. Bro clap. A un ychwanegol i Sam. Ydy Sam yn gwrando? O, mae o, ydy. Sam yn gwneud y gwaith i fod yn gwas. Mae'n gweithio rwan. Capiwt. Mae'r peth yn ffitio. Rai, da ni wedi siarad am y bore coffi nesa. Yn Tŷ Hywel. A beth sydd ar y fan hyn? Wel, i dechrau, lle mae? Yn y fan hyn yn de. Nos Fercha, mis Tachwedd yr 8fed, mae'n yn Saesneg fan hyn, mae'n rhaid i mi trosi yn de. Alan Davies yn siarad yn de. Nos Fercha, nesod, nesa yn de. Right. Yn y cymdeithas. Nawr de, mae rhywbeth arall, mae gymanfa gani ar y Sul yn Loveday Street, Birmingham. Nid rhywun yn mynd? 3 o'r gloch. 3 o'r gloch. No? Wel, dwi'n gobeithio mynd gyda ffrindiau o Long Eaton. Maen nhw wedi gwahodd fi fynd gyda nhw. Maen nhw wedi bod yn aros yn bythefnos yn Trefdraeth. Reit. A dwi wedi dod i nabod nhw, Cymru nhw. Dwi wedi gwahodd nhw i ddod i popeth yn Gymraeg ac i'r gymdeithas. Ond dyn nhw ddim wedi... Dwi wedi rhoi cyfeiriad i ti i anfon neges iddyn nhw. Yna wyt ti wedi rhoi nhw ar dy negeseidd, dwi ddim yn siŵr. Wel, dwi eisiau gwneud. Dwi'n siŵr bod ti eisiau, ie. Wel, dwi ddim wedi gwneud eto, dwi'n meddwl. O, fachgen, na pan dyn nhw'n dod te. O, rhaid, wel, roi gwybod i fi a dwi'n mynd i roi... Dim problem o gwybod gyda hynny yn da. A mae rhywbeth arall, mae cyngerdd yn da yn St Andrews yn dod. Mae cyngerdd ar yr ail o'r 17th sydd yn cael ei drefnu gyda côr chorus dyheol dynion Nottinghamshire yw enw fe. Split yw'r ein o Ratcliffe. Mewn voice choir. Ac maen nhw wedi gofyn i Beaufort male voice choir i ddod lan. A maen nhw'n dod ar y 17th a fydd y 2 gôr yna. A beth dwi'n gobeithio yw, mae yna 8, dwi wedi gofyn am 8 tocyn yn barod i aelodau o'r gymdeithas. Os nad ych chi yn yr 8 na, rowch wybod i fi, achos fyddai'n pigo nhw lan wrth fy ffrind Evans. Faint sy'n costio? 10 pint. 10 pint? Ie, 10 pint. 10 pint. A Beaufort ger Ebbw-Vale. O, maen nhw'n dod i fyny o Ebbw-Vale. O, wyt ti'n mynd o? Dwi'n gobeithio, ie.
Dwi'n wedi prynu tocyn. Talu ar y drws. O ti'n gallu talu ar y drws? Mae'n debyg, ie. Gyda'r nos, ie. Saith o'r gloch. A pryd mae hynny? Pryd mae'r cynger? 17th. Ail o'r Roedd bymtheg. fi'n neud nodyn fan hyn. Ail o'r bymtheg. O, 17. 17. O, diolch am hynny. Oce? Unrhyw beth arall? Beth arall? Parti Nadolig. Parti Nadolig. Gofyn paratoi. Nawr, mae côr yn paratoi O, da iawn. dydd llun. O, ie. I ni wedi bod yn cwrdd am 2 ddydd llun yn barod gyda Dawn. Ac gan fod y tenoriaid yn wan, a'r baswyr yn gryf, mae Dawn wedi gofyn i 2 wraig i helpu. Anne Davies A Lisa Choing. a Lisa Chung. Chung. Ie. Lisa Chung. Ac fe ddath Lisa trwy diwetha, dyw Anne ddim wedi dod eto. Ond mae llais da iawn gyda Lisa ac yn y blaen. O, Yn helpu'r teledu. Mae'n cymryd y bore bant o'r gwaith. Mae'n gweithio gyda knots sir. A mae di ail drefnu pryd mae'n mynd i gael y gwaith wedi wneud. Mae'n cael un anodd i ddilan y grysiau, achos mae'n gloff ofnadw. Ond mae gŵr yn dod â hi, a mae rei ohono ni'n helpu ddilan y grysiau. Right? Okay. So, mae'r paratoadau, mae Dawn wedi paratoi yn dda, yn oed i ddyn. Mae'r music i gyd... Wel, pan dwi wedi dod nôl o De Cymru, rhywle, dwi'n ni ffwrdd yn De Cymru. Pan dwi wedi dod nôl, roedd twmpath enfawr wrth y drws yn de. Junk mail. A roedd rhywbeth yna, rhyw cerddoriaeth, dwi'n meddwl. Pwy sydd wedi rhoi hynny trwy'r llythra? Fio Hywel yn garedig i roi gopi i Lisa, as i ôl copi i ti, ac i Hywel, a hwpo e trwy'r drws, di fel? O, wel, diolch yn fawr iawn am hynny. Ie. Dwi'n gobeithio bydd i wedi paratoi yn drylwyr. Ynddo fe, erbyn dydd llun. Na'r pwrpas. Yr amser arferol ydy, ar y llun rhyw 10 o gloch. Ie. Coffi am 10. O, reit, oce. O, reit, oce. O'r edrych llun? Ie. O, di eisiau mi ddod am y bach yn rhy hen, de? Na, gwyd. Na. Ni gyd yn hen. Ydyn. Ddim eisiau mi ddod, oce. Na. Ni eisiau ti ddod. Achos mae bwysyn arbennig iddo fe gyda gwningen, yn oes e? Wel, dwi ddim yn gallu canu gyda llais... Na, dim esgus nawr. Briclid yn de. Fydd yno. Am Ddim yn dde. gallu... A gwych fel hynny. Na. Reit, wel, diolch yn fawr iawn eto i Cathe. Nawr ddim pennig to. Diolch yn fawr iawn i chytha am ddod yn de. A beth ar ysar? Beth arall ddwedes i wrtho ti nawr? Ddwedes i wrtho ti am y parti Nadolig. A beth am y parti Nadolig? Wel, os wyt ti am wneud triciau yn y parti Nadolig, mae gofyn i ti drefniau. Teddy sydd yn gofalu am i gymryd pethau niw. Pwy sy'n gwneud y trefniadau? Teddy. O, Teddy eisiau gwybod? Ie, Teddy yw'r dyn sy'n gofalu am y mis nesaf. O, ie. Right? A maen nhw eisiau pobl i gwneud Pethau, ie. Canu ac yna. Ie, mae Dawn yn trefnu beth i ni'n ganu fel côr. Ond os wyt ti am ganu ar ben dy hunan, wrth gwrs. Dim gofaith caneri am hynny. Beth am Enid? Mae Enid yn canu. Neu unrhyw un arall. Ond mae Enid mynd i cael gwahoddiad, mae'n debyg i ymuno â ni pan daw. Mae hi'n canu. Ydy hynny'n wir? Ie. Ond mae'n anodd achos mae hi'n pregethu trwy'r blwmyn amser. Ac yn canu yn y côr ac yn... Os o'n i'n dod Nadolig, cystadlu yn yr Eisteddfod nesaf yn Gaerdydd. Ie. Ddim yn gwybod. Right. Mae parti Dolig ar y fan hyn rhywle. Ond os chi am ddarllen barddoniaeth, Parti ti Dolig nawr pisin i ti.
Pwy sy'n trydar wrth y drws? Wel, mae parti dolyg ar y 30 o mis Rhagfyr. Y 30. Ocê? O, A wedyn... dim llawer ar y penna.